Það er bara að vera að brjóta niður svalirnar. Bara að brjóta niður svalirnar. Vá. Já. Það er aldrei líf. Ég þetta er bara rétt að kíkja á svalirnar. Það er búið að málfa hann eins og alvegður af mér. Vindur neða kallinn. Þetta er ekki smá ígerð, maður. 60 milljónir síðasti áfanginn.